heihinner komm fir Musek ze lauschteren. Wéi ech dem Chef vun der Militärmusek et scho gesot hunn, ech hat mech e bëssen iwwerrasche gelooss. Ech hat de Programm am Virfeld net gekuckt bis haut an ech war dofir ëmsou méi frou, wéi ech de Programm gekuckt hunn, dass mer am Fong geholl mat engem liewensfroue Stéck vun de Wiener Frauen ufänken. Hannen zum Schluss nach eng Kéier mam Perpetuum mobile vum Johannes Strauss, also vum Jong, am Fong e bëssen eis der Fro vun der Onendlechkeet nach eng Kéier widmen. Natierlech eng Fro, déi mech als Physiker, ass déi Saach gekläert, déi Geschicht mam Perpetuum mobile, mee an der Musek ass dat ëmsou méi flott, dat dann och vläit e bëssen op méi eng kënschtleresch, vläit och méi philosophesch Manéier unzegoen, eis Gedanke goen ze loossen, fir da schlussendlech da beim leschte Stéck, hunn ech gesinn, eis dann och nach e bësse méi an d'Romantik eriwwer ze ginn, an d'Operett méiglech, méiglecherweis och mat enger gesonder Portioun Witz. De Chef huet mer gesot, et wär net den eenzege Witz, wou Der e bësse gifft eis haut den Owend verwinnen. Mir sinn alleguerten op jidde Fall ganz, ganz virwëlzeg a freeën eis elo schonn op e flotte Concert hei mat eisen exzellente Musiker vun der Militärmusik. Fir d'éischt wéilt ech awer emol jiddwereen heibanne begréissen, deen haut heihinner komm ass. Natierlech d'Vertrieder vum Schäffen a Gemengerot virop, natierlech och all déi Vertrieder vun eise Veräiner, vun eise Gemengekommissiounen, natierlech och eist Gemengepersonal, wat Joer an an Joer aus virun allem, meng ech, och fir eis Veräiner ganz, ganz vill Aarbecht leescht. Dofir sinn ech och frou, virun allem aus dem Service Régie ganz vill Leit haut den Owend hei ze gesinn. Mir hunn awer och eng ganz Rei aner Partner oder Partnerorganisatiounen, mat deene mer als Gemeng zesummeschaffen, an och staatlech Verwaltungen, ech denken un de Ponts et Chaussées, ech denken un d'Police grand-ducale, Wou ech ganz frou sinn, dass den Owend op dëser Neijooschtrezeptioun a Fête du Bénévolat, wéi mer dat genannt hunn, de Wee hei op Stengefort fonnt hunn. Wann ech soen Neijooschtrezeptioun a Fête du Bénévolat, da stellt ee sech vläicht emol déi d'éischt Fro, jo, wat huet dat eent direkt mat deem aner ze dinn? Abee, fir eis ass et kloer, et sinn eigentlech all déi Leit haut den Owend hei, déi maassgeeblech dofir verantwortlech sinn, dass d'Zesummeliewen an eiser Gemeng. sou gutt fonctionnéiert. Op där enger Säit sinn dat natierlech eis Veräiner, déi natierlech am kulturelle, sportleche kucken, dass mer eng diversifiéiert Offer hunn. Op där aner Säit sinn et awer och déi vill Partnerorganisatiounen vun Épicerie sociale, Jugendhaus, awer och staatlech Verwaltunge wéi de Ponts et Chaussées, ouni déi kee Projet giff fonctionnéieren, oder natierlech och d'Police grand-ducale, d'Vertrieder virun allem vu Capellen, mat deem mer eng enk Relatioun hunn. Wann een am Ufank vun engem Joer ass, d'Joer 2024, an dann esou en Dag wéi haut, Neijooschreceptioun, da sinn fir mech zwou Saachen, déi ee muss an de Virdergrond stellen. Dat eent ass eng Kéier, et soll ee sech erlaben, eng Kéier kuerz zréckzeblécken, dat Joer 2023, wat hannert eis läit a wat do geleescht ginn ass. Dat virun allem e grouse Merci un all eis Veräiner fir dat, wat Der Joer an, Joer aus leescht, mee awer och elo ganz besonnesch, wat Der am Joer 2023 an der Gemeng Stengefort geleescht hutt. Dat war ganz, ganz grouss an dofir vun eiser Säit aus e grouse Merci. Mee wéi gesot och de Merci un déi all, un déi staatlech Verwaltunge mat deene mer ebe wéi gesot zesummegeschafft hunn. Dann, wann een ugangs vum Joer ass, dann kann ee sech, meng ech, och erlaben e klengen Ausbléck ze woen op dat, wat nach alles virun eis läit an der Zukunft. Ech mengen, wann een d'Gemeng Stengefort haut kuckt, kann ee soen, et ass eng Gemeng, déi wibbelt. Geschitt relativ vill an et brauch een net all ze vill wäit ze kucken. Dréint enker de Kapp no ärer Lénker. Gutt, ech muss zouginn, et ass elo e bëssen zou, mee Dir hutt et spéitstens gesinn, wéi der erhinner getrëppelt sinn. Do sinn e puer grouss Kéip Buedem opgetippt a mir hunn e puer Maschinnen do stoen. An et ass net deen eenzege Chantier, deen an der Gemeng ass. Mir sinn amgaangen, eis vereelzten Infrastrukture schrëttweis alleguerten ze erneieren an hu grouss Projete lafen, mat deem engen oder aner Konsequenzen, Onannehmlechkeeten, déi jidderee vun eis do am Alldag heiansdo muss a Kaf huelen. An dofir wëll ech mech och op där heier Plaz, jo, dofir entschëllegen an och e grouse Merci fir Äert Verständnis am Numm vum ganze Schäfferot soen a vun eise Servicer. Et ass net ëmmer einfach, mee mir si frou, dass mer do op Är gutt Hëllef kënnen zréckgräifen. Nichtsdestotrotz si mer der Meenung, dass et grad an der haiteger Zäit wichteg ass ze investéieren, ze investéieren an d'Zukunft, virun allem och hannert dem Virdergrond vun engem anthropogene Klimawandel, deen awer net ze niéieren ass, an dass et do kee Sënn mécht, mat vereelzten Infrastrukturen ze fueren, déi zum Deel net den neie Règles de l'art sinn, wat d'Isolatioun ubelaangt, an och nach an den Nofolgekäschten hannendru vill Energie verschwenden, en héijen CO2-Footprint vun der Gemeng Stengefort mat sech bréngt an do mer einfach eng Responsabilitéit hunn vis-à-vis vun den nächste Generatiounen. Mir si bereet dee Courage ze hunn, fir déi Investitiounen héich ze halen, fir aus all deene Beweeggrënn eraus d'Gemeng weider ze entwéckelen an op déi nächst Joerzéngte prett ze maachen. An dat soll ee meng ech net vergiessen, hei gi Suen investéiert a Projeten, déi och de Bedarf vun der Gemeng ofdecke fir déi nächst 30, 40 Joer. Hunn ech, wann een un d'Sportinfrastrukturen denkt, wann een herno un d'Schoulen denkt, wann een un d'Centres culturels denkt. An dat soll ee meng ech och am Hannergrond behalen. Wa mer iwwert d'Fête du bénévolat schwätzen, jo, dann ass de Bénévolat jo d'Réckgrat vun eiser Gesellschaft. An den Owend wëlle mer och eng ganz besonnesch Wäertschätzung alle Leit an de Comitéen, Traineren, déi dat alles bénévol, oder zum groussen Deel virun allem awer bénévol maachen an dofir e ganz entscheedende Bäitrag zu eisem gemeinschaftlechen Zesummeliewe leeschten. E ganz besonnege Merci wëll ech awer elo am Fong all deene Leit soen, déi den Owend net hei sinn, déi, déi der elo vläit doheem sëtzen hutt. D'Rieds geet vun de Famillen, déi hannendru stinn. Well jiddweree vun eis weess et, wann ee sech engagéiert an aktiv engagéiert, da brauch een doheem d'Fra, e Mann, jo vläit och d'Kanner heiansdo, déi mussen aktiv eng Roll mat doheem iwwerhuelen, fir dass een där sengem Hobby kann nogoen, dass een säi Beitrag zur Gesellschaft ka leeschten. An dofir meng ech och e grouse Merci vun eiser Säit aus un all déi Leit. Mir wëssen, wat fir een, jo, wat fir ee Réck si Iech fräi halen, fir dass Dir kënnt Är Aarbecht am Alldag maachen. An dann ass, wann ee vun der Benevolat, vum Benevolat schwätzt oder vun der benevoler Aarbecht, dann huet dat jo, ass dat villschichteg. Dat huet op där enger Säit en Impakt insgesamt op d'Gesellschaft duerch all dat, wat ugebuede gëtt vun der diversifiéierte Programm. An ech menge mir hunn hei d'Chance zu Stengefort, mir hunn aktiv Veräiner, wat en Zeechen ass fir eng lieweg Gemeng. Mee et huet awer ëmgedréint och nach en Impakt op all Eenzele vun eis. Jiddwereen, wann en a jonke Joren oder och méi spéit konnt sech an engem Veräin engagéieren, dat meeschtens mat engem ganz vill Motivatioun, Engagement a Passioun gemaach. Fir déi Jonk, och ënnert eis, déi jonk ugefaangen hunn, hunn do ganz vill Kompetenze geléiert. Kompetenzen, déi s de am formale Schoulunterricht ganz oft guer net léiers. Mee déi s de an dengem Veräin léiers, wou s de Saachen organiséiers, Budgeten opstells, wou s de och léiers mat aneren zesumme fir deng Iddien ze kämpfen, heiansdo och Konflikter muss ausdroen. Wat net ëmmer einfach ass, mee du léiers mat ënnerschiddlech Charakteren eens ginn. An ech soen dat elo hei ganz bewosst, well ech mengen, ech giff haut och net hei stoen a mat där Aisance déi Ried hei virun Iech halen, wann ech net virdrun d'Chance gehat hätt, a ville Veräiner Courage ze kréien, hannert e Riednerpult ze trieden, Courage ze trieden, och virun eng Klass ze trieden, wat ech am Haaptberuff maachen. An dofir mengen ech, soll een dat net klengrieden an dat ganz, ganz héich halen, wat mer op all deene Plaze kënnen och an eiser Veräinswelt léieren. Mir kënnen haut mat där Feier hei just e klengen, bescheidene Beitrag leeschten, fir Iech Merci ze soen. Oder och mat Infrastrukturen, déi mer erneieren. Dat ass fir mech, jo, et ass wuel vum Finanziellen e ganz grouse Volume, mee et ass awer e bescheidene Beitrag, well dee wichtegste Beitrag Mä Dir. Mir wollten den Owend awer och nach eng Persoun besonnesch éieren, déi, mengen ech, iwwer Joren ewech mat hirem benevollen Engagement, zwar schonn op ënnerschiddleche Plazen, mee dës Kéier besonnesch fir hiren Engagement am als Responsable local vun der UGDA hir absolut Meritter huet. Rieds geet vum Daniel Thill. Dat ass, mengen ech, exemplaresch fir dech, dës ëmmer 200 Prozent ginn. An dofir wollte mer dir nach eng Kéier e ganz, ganz grousse Merci soen, och virun allem dat, wat s de fir déi lokal Musik a Musikschoul gemaach hues. Dofir dir e grousse Merci fir dat, wat s de an de leschte Jore geleescht hues. Ech sinn op jidde Fall ganz frou, dass mer haut den Owend alleguer zesummen hei sinn. Ech mengen, e puer Leit ënnert Iech wëssen et villäicht, weess net jiddwereen et, mir hunn als Entente eng Kéier ugefaange mat deem éischte Patt, wat mer agefouert hat. Dat gëtt d'nächst Joer 10 Joer, wou mer d'Veräiner ëmmer invitéiert hunn op den éischte Patt, fir einfach als Merci ze soen. Mir als Entente selwer hunn natierlech net déi grouss finanziell Moyene fir esou eppes op d'Been ze stellen, wéi dat elo zënter dem leschte Joer ass. A mir hunn an engem flotte Konsens dann och mat de Gemengenautoritéite si mer op dee Wee gaang, fir dass dat da sollt an Zukunft aneschter fonctionnéieren. An ech mengen, de Buergermeeschter, ech brauch en net ze widderhuelen, et läit him wierklech um Häerz, an ech mengen de politesch Verantwortlechen, dass d'Veräiner zu Stengefort ganz, ganz aktiv sinn. Vu mengem Säit aus soen ech emol ganz éierlech, bei all deene ville Saachen, déi gebaut ginn, déi um Wee sinn, um Instanzewee sinn, dat wäert elo d'Gemeng natierlech e bësse revolutionéieren an dat gëtt jo och ganz flott. Wat awer fir mech ganz wichteg ass bei all deene Projeten, an ech mengen, dat ass ganz kloer als President vun der Entente, dat ass deen neie Centre culturel. A sécherlech och fir d'Sportsveräiner déi nei Sportsinfrastrukturen. An ech mengen och, dass d'Politik och op där Säit ass, dass mer derfir wäerte suergen, fir dass nach méi Leit sech sollen an d'Veräinsliewen abannen. Mir wëssen, dass d'Benevolat op engem schlechte Wee ass de Moment. Dat ass einfach e Gesellschaftsbild, wat sech nei entwéckelt huet. An wouduerch et villäit fir deen een oder deen aner méi problematesch ass. Dat wat mer musse ronn bréngen, dat ass déi Leit, déi heihinner wunne kommen, déi Stengefort interessant fannen als Wunnuert, dass mer déi net an engem Dortoir hei liewen hunn. Dat geet natierlech iwwert de Biais vun de Schoulen, wou da lues a lues iwwert d'Kanner d'Eltere sech vläicht e bësse méi wäerten engagéieren an de Veräiner. Mee wat awer wichteg ass, dat ass, dass mer och déi Leit probéieren un eis erunzezéien, an eis flott Gemeng an an eis wierklech aktiv Gemeng. An bleift beim Ball, dass mer esou virufueren, wéi mer es elo gemaach hunn. Soen ech Merci. Et ass eis als Schäfferot eng grouss Freed, Iech haut op eiser diesjäreger Grousser Botz kënnen ze begréissen. Dës Initiativ, déi initial an de siwwenzeger Jore vun der asbl Natur an Ëmwelt agefouert gouf, gëtt och elo zënter enger Rei Joren och schonn hei an der Gemeng Stengefort organiséiert. An ech muss soen, mir sinn alleguerte frou, dass all Joer ëmmer erëm méi Leit aus der Gemeng dorunner deelhuelen. Mat eiser Participatioun alleguerten un dëser grousser Botz weise mir net nëmmen eis Verbonnenheet mat der Natur, mee setzen och e kloert Zeeche fir eng propper Ëmwelt. Hei zu Stengefort ass d'Grouss Botz eng vu villen Initiativen, déi mir an de leschte Jore geholl hunn, hin zu enger nohalteger Ausriichtung vun eiser Politik am Interesse vun den nächste Generatiounen, eise Kanner. An deem Kontext ass dëst Event och e Green Event, wou mir versichen den Impakt op eis Ëmwelt duerch dëst Event esou kleng wéi nëmme méiglech ze halen. A wëll et net duergeet, dass just mir haut hei, déi heidrunner deelhuelen, eis dem Problem vum Offall unhuelen, hu mer och decidéiert, de Message nach méi no baussen ze droen an ze sensibiliséieren. Dëst mat der Ausstellung 1001 Tonnen vum Jessica Theis. Op enger gudder Dose Panneauen laanscht de Weier fannt Dir Fotoe vun illegalen Depote vun Offäll a mir hoffen domadder kënnen d'Leit wakereg ze rëselen a virun allem se och unzereegen, doriwwer nozedenken, wat hiert Konsumverhalen ass, an hoffen, dass se dann och zu éischter zu enger nohalteger Approche kommen. Ech mengen, de Message ass kloer, Nëmmen zesumme kënne mir eng bedeitend Ännerung bewierken, hei zu Stengefort, hei zu Lëtzebuerg a ech mengen och ganz besonnesch an dësem Joer an Europa an och an der Welt. E grousse Merci virun allem ofschléissend och un all d'Associatiounen, déi mat haut hei deelhuelen an och ganz besonnesch un d'Amicale vun de Stengeforter Pompjeeën, déi eng Hand mat upaken an natierlech och un eise Service Relations publiques an événementiel vun der Gemeng an de Service écologique, déi dat hei mat organiséiert hunn. An deem Sënn, schafft gutt, bon travail! Ech si ganz frou, Iech haut alleguerten hei kënnen ze begréissen, fir am Fong déi erfreelechen, deen erfreeleche Moment, dee mer all Joer hunn, fir eis Scheckiwwerreechung. D'lescht Joer war déi 22. Editioun vum Chrëschtmaart an ech mengen, dat mannst, wat ee ka soen, sou réckbléckend, Et war e volle Succès. Wann ech vun Erfolleg schwätzen, ass et awer, mengen ech, zwou wichteg Sailen, op deenen de ganze Chrëschtmaart opbaut. Dat eent, dat ass de ganze Grupp vun den, soen ech emol, den 23 Exposanten, déi mat hiren handwierklechen, jo, Artikelen, déi se do op deem Chrëschtmaart verkafen, zesummen eben awer och mat deenen 11 Veräiner, déi sech do op deenen zwee Weekender engagéieren, fir eis kulinaresch ze verwinnen, déi dofir suergen, dass de Chrëschtmaart deen ass, deen et ass, ouni elo natierlech och e Jugendhaus, e Mirador ze vergiessen, d'Schoul oder d'Maison Relais, déi och hiren aktive Part do hunn. Eng zweet wichteg Sail awer hannendrun um Chrëschtmaart, fir dass et en Erfolleg ass, dat sinn awer och alleguerten, soen ech emol, d'Servicer vun der Gemeng hannendrun, déi schonn iwwert e Joer virdrun ufänken, den nächste Chrëschtmaart schonn erëm eng Kéier ze organiséieren. Ech denken do virun allem un de Service Relations publiques an événementiel, de Service Régie mat hire Kollegen och vum SIGEL, déi hinnen virun allem beim Montage an Demontage ëmmer eng kräfteg Hand mat upaken, ouni awer och virun allem de Service Hygiène ze vergiessen, ouni déi Pärelen, déi mer do hunn, déi am Hannergrond kucken, dass grad eis Toiletten, a wann et och nëmmen Toilettë sinn, mee och grad déi propper gehale ginn an spillen domat och eng ganz, ganz wichteg Roll vun dësem Chrëschtmaart. E Chrëschtmaart, dee fir d'Gemeng Stengefort eng bedeitend Roll huet, eng bedeitend Roll och iwwert d'Gemengegrenzen eraus. An ech wëll Iech net verstoppen, dass mer vu ganz, ganz ville Leit beneit ginn fir dee Chrëschtmaart, dee mer hei hunn, dee mer an engem kollektiven Effort vum Zesummenhalt, vun der Solidaritéit zwëschent de Veräiner, de Gemengeservicer a jidderengem ëmmer all Joer erëm fäerdeg bréngen, esou ze organiséieren. An dann, mengen ech, ass och dee Chrëschtmaart, wann ee kuckt, ween op dee Chrëschtmaart geet, dann ass dat, mengen ech, dat perfekte Beispill dofir vum gelieften Zesummeliewen hei an der Gemeng Stengefort. A firwat soen ech Iech dat? Ma wëll net méi spéit wéi haut um 4 Auer ware mer bei de Familljeminister, de Max Hahn, invitéiert, fir eben den, als eng vun den éischte Gemengen, de Pakt vum Zesummeliewen ze ënnerschreiwen, wou et genau dorëms geet, Wéi kënne mer jiddwereen, deen an dëser Gemeng wunnt, lieft a schafft, aktiv un dem Gemengeliewe bedeelegen? An do ass ee vun de Pilieren, sinn awer grad och déi Events, déi mer organiséieren als Gemeng. An do ass et ëmsou méi schéin, wann een dann do jiddwereen erëmbegéint. Dat ass net bei, nach laang net bei all Event esou, mee hei geet een iwwert de Chrëschtmaart, do ginn All Sprooche mengen ech geschwat, déi et vun déi et hei zu Lëtzebuerg ginn. An dat ass dat, wat wat eis houfreg mécht a wat et och wierklech zu engem flotte Fest vun dem vum Zesummeliewe mécht. Ofgesinn dovun, an ech mengen, dat dierft virun allem Veräiner interesséieren, ass et awer och a puncto Keess a Recetten, déi mer mat deem Chrëschtmaart maachen, mengen ech, e wichtegt Event am Joer, deen deem engen oder anere Veräin, dee vill Ausgaben huet, och e gudde kräftege finanzielle Fouss hannebäi gëtt, mengen ech, fir virunzekommen. An dofir, mengen ech, ass et eis och wichteg als Gemeng, dat och ëmmer erëm weider ze ënnerstëtzen. Haut hu mer awer och d'Chance, an dorëms, dofir si mer jo eigentlech haut zesummen, dass mer dat maachen, wat mer zu Stengefort eigentlech am beschte maachen, Mir weisen Häerz, denken net nëmmen un eis a versichen do, wa mer da schaffen a Recettë man, och en Deel vun deem Kuch weiderzeginn, an dat virun allem och bei un Associatiounen, déi am karitative Beräich sech engagéiere fir Leit, deenen et vläit net esou gutt geet oder déi net esou vill Chance am Liewen haten. An dofir sinn ech och ganz frou als Buergermeeschter dann, dass den Owend d'Veräiner sech entscheet hunn, fir eng Kéier 2.500 Euro un d'Canne Blanche asbl ze stëften, fir domadder e Geste ze maachen, fir och déi Leit, déi blann sinn oder staark séibehënnert sinn, ze ënnerstëtzen. Genau d'selwecht och wéi dee Scheck vun 2.500 Euro, deen un d'ASBL Autisme Lëtzebuerg geet, wat och, mengen ech, eng wichteg Contributioun ass fir déi asbl, fir déi Leit, déi si ebe begleeden hannendrun an hirem Alldag, deen och net ëmmer deen einfachsten ass a wou mir ganz oft als Leit, déi net vun deene Situatioune betraff sinn, et emol ganz oft net kënnen novollzéien a wou ganz vill Hëllef also gebraucht gëtt. An dofir e ganz, ganz grouse Merci och nach emol dofir un alleguerten eis Veräiner, dass se sech esou solidaresch weisen an och déi Associatiounen ënnerstëtzen. Eng Saach, déi mer awer ganz wichteg ass bei der ganzer Geschicht vun deem Chrëschtmaart, ech mengen, mer maachen dat elo 22 Joer, dat ass phänomenal gewuess. Dat ass awer och nëmme gewuess, nëmmen duerch d'Engagement selbstverständlech vun deene Veräiner, déi. déi um Chrëschtmaart bedeelegt sinn, a ganz, ganz, ganz kloer duerch de Support, dee mer als Veräiner hei an dëser Gemeng hei wierklech genéisse kënnen. Also dat muss ee wëssen. Et gëtt ëmmer dobausse geschwat, wann ech esou d'Subside kucke vun der Gemeng fir d'Veräiner hei zu Lëtzebuerg, also hei zu Stengefort virun allem, dass mir keng esou immens Subsider kréien. Mä et muss een eent wëssen, all déi Saachen, wat an der Regie geschitt, respektiv am Service PR, all déi Aarbechtsstonnen, all dee Support, dee geleescht gëtt bei Manifestatiounen, sief et um Chrëschtbart wéi bei aneren Associatiounen oder Manifestatiounen och, ass enorm. Wann een dat giff ëmrechnen a Geld, dann mengen ech wier de subsidiärel Betrag e ganz aneren. De Chrëschtmaart 23, a mer mussen eis eent bewosst sinn, d'Beem wuessen net an den Himmel. Mir hunn dëst Joer, Dir virun allem als Veräiner, déi do engagéiert sinn um Chrëschtmaart, 77.000 Euro netto Recette gemaach. Dat ass phänomenal. An dat wësse mer och, dass dat nëmmen ze realiséiere war duerch Äert Engagement, déi Veräiner, déi wierklech aktiv hei sinn an der Gemeng, respektiv duerch déi vill Leit, déi heihinner kommen op dee Chrëschtmaart, well dee Chrëschtmaart deen ass, deen en ass. Et ass net méi dee Chrëschtmaart, wou mer virun 22 Joer ugefaangen hunn. Et ass selbstverständlech net méi dee finanzielle Volet, deen d'Gemeng déizäit involvéiert huet, bis dass mer dohinner komm sinn, wou mer haut stinn. Dat muss ee respektéieren an ech mengen, Dir als Veräiner wësst dat ganz genee. Ech mengen, all Support, wann Der iergendeppes op der Gemeng braucht, wësst Der ganz genee, dass Der dat kritt. An all Demanden, déi mir op der Gemeng maachen als Entente, deene gëtt och gréisstendeels Rechnung gedro. Den Owend hu mer alt erëm déi Éier, fir zwou Associatiounen zu Lëtzebuerg glécklech ze maache mat deene Montant vun 2.500 Euro. An och dat wier nëmmen ze realiséieren, an ech weess, vu wat datt ech schwätzen, Wa mer d'Gemeng net am Réck hätten. Si ganz frou Iech alleguerten haut erëm hei kënnen ze gesinn an Iech kënnen ze begréissen am Numm vum Gemengen a Schäfferot fir eis Sportleréierung 2024 vun der Gemeng Stengefort. Et ass eng besonnesch Éier an esou Momenter kënnen Äre sportleche Fläiss unzeerkennen. Är wäertvoll Aarbecht, déi wäit iwwer den individuelle Succès vum Eenzelen oder der Ekipp vun der jeeweileger Sportaart erausgeet. Als Sportler a Veräiner virun allem sidd Dir e wichtege Pilier an eiser Gesellschaft a virun allem och fir d'Fërderung vun eisem Zesummeliewen an eiser Gemeng. A genau dofir setze mir eis och an den nächste Joren nach méi intensiv als Gemengeresponsabel mat alle Leit, déi hei wunnen, hei schaffen, mee och grad mat deenen, déi hei Sport maachen, an. Net méi spéit wéi gëschter hate mer als Gemeng Stengefort d'Chance, ënnert deenen éischte Gemengen ze sinn, déi zesumme mam Minister fir Famill, Solidaritéiten, den Zesummeliewen awer och den Accueil Max Hahn, genau wéi engem Vertrieder vum Syvicol, de Pakt vum interkulturellen Zesummeliewen ze ënnerschreiwen. Dëst war e wichtege Schratt fir d'Gemeng Stengefort, fir eisen Engagement, eis Wäertschätzung vun Diversitéit an Inklusioun ze ënnersträichen. An dëst ass de Beweis, dass Stengefort eng oppen a weltoppe Gemeng ass, déi d'Wichtegkeet vum interkulturellen Austausch an Zesummeliewen erkennt an ënnerstëtzt. An dësem Kontext spillt de Sport eng zentral Roll. Dir als eis lokal Sportveräiner, mat äre Memberen, Traineren, Comitésmemberen a vill benevol Leit, souwéi Elteren, leescht eng onschätzbar Aarbecht. Duerch äre passionéierten Asaz suergt dir dofir, dass nieft dem Sportleche Brécken tëschent de Kulture gebaut ginn, Sproochebarrièren iwwerwonne ginn. Sport ass méi wéi just eng Aktivitéit, et ass eng universell Sprooch, déi all Mënsch versteet a schätzt, egal aus wéi enger Kultur e kënnt. An Äre Veräiner ginn doriwwer eraus vill wichteg Wäerter fir eis Gesellschaft geléiert, Teamgeescht, Respekt, Fairness an Disziplin. Dës Wäerter sinn onverzichtbar fir e positiivt an inklusiivt Zesummeliewen an eiser Gemeng. Ofschléissend wëll ech awer och zeréckkommen op Äre sportlechen Erfolleg, dee mer haut virun allem an de Mëttelpunkt setzen an Iech a mengem Numm, mee awer och am Numm vum Schäffen a Gemengerot, léif Laureaten, häerzlech gratuléiere fir Ären Erfolleg, deen hannert Iech läit, an encouragéiere fir den Erfolleg, dee virun läit. Ech begréissen Iech häerzlech hei dann och am Numm vun der Sportskommissioun fir dës Sportleréierung. Et ass ëmmer erëm flott, sou vill Jonker a manner Jonker ze gesinn, déi dann hei och geéiert ginn. Ech mengen, dass mer eisen, oder dass Dir Äre Sport hei an der Gemeng kënnt ausüben, ass och, mengen ech, deem geschëlt oder zu notzen, dass Der gutt Infrastrukturen hutt. Ech mengen, déi si mer amgaange weider ze schafen, fir dass dat eben optimal soll kënne vu sech goen. Extrem wichteg ass awer och d'Encadrement. De ganze Comité, déi ganz Leit, déi sech engagéieren um Niveau vun den Traininger, d'Jugen, d'Arbitteren, dat si lauter Leit, ouni déi et Äre Sport warscheinlech net giff ginn. Dofir hinnen e ganz grousse Merci fir hiert Engagement. Als Stengforter Gemeng, mengen ech, ass et awer och wichteg, dass mer eis engagéiere fir d'Egalitéit am Sport. Mir hate lo bis viru kuerzem hate mer och eng Ausstellung um Billerwee iwwer Fraen am Sport an do war et ganz interessant och ze gesinn, dass jo och do Jonk an Al hire Sport hei zu Stengefort kënnen ausüben oder iwwer Stengefort eraus. An dozou kënnt elo nach derbäi, dass mer wäerten elo de 27 Abrëll en éischte Workshop hunn iwwer Egalitéit am Sport. wou mer och da wëllen, oder d'Zil op alle Fall ass et, fir eng Charte kënnen auszeschaffen iwwert eben d'Egalitéit am Sport, well do gëtt et nach ganz vill ze dinn. Mir hunn haut lauter Gewënnerinnen a Gewënner hei sëtzen, déi, mengen ech, duerch hire Fläiss, duerch hiren Training, duerch hiren Engagement déi gutt Resultater fäerdeg bruecht hunn. Ech hu lo scho virdrun vill Mercië gesot, wéi gesot, wat den Encadrement ugeet. Do gëtt et awer nach ganz vill Leit, déi manner Mercie kréien. Fir datt et eng éischt Plaz gëtt, muss och iergendeen Zweete ginn, een Drëtte ginn an och ee Leschte ginn. Och déi Leit weise ganz vill Engagement, weise ganz vill Fläiss. Vläicht sinn der och vun Iech derbei, déi och net onbedéngt ëmmer op der éischter, zweeter, drëtter Plaz waren, mee duerch ganz vill Fläiss eebe sech eropgeschafft hunn. Och deene Leit, mengen ech, kann een e ganz grousse Merci ginn, fir eeben, dass si och hëllefe fir Är Leeschtung nach weider eropzedreiwen. Ech géif elo vläicht och zum Schluss dann nach eisem Service Régie e ganz grousse Merci soe fir d'Opriichten haut hei den Owend, eise Service PR fir déi ganz Organisatioun ronderëm, Selbstverständlech och fir eisen Service haut den Owend, no deem offiziellen Deel, awer och net ze vergiessen dem Joël virun allem fir seng ganz grouss Aarbecht fir déi Preparatioun vun der Sportleréierung hei an all mengen Kolleeginnen a Kolleegen aus der Kommissioun och e ganz grousse Merci. Sou, bleift eis nach eng Kategorie, dat ass de Mérite exceptionnel. Dat maache mer net all Joer, awer ëmmer méi oft. Déi nächst Sportlerin, déi mer elo éieren, ass geéiert ginn an dëser Kategorie scho virun, ech mengen, zwee oder dräi Joer. An dëst Joer ass se erëm mat derbäi duerch e Weltmeeschtertitel an en Europameeschtertitel am Gewiichtwerfen. En décken Applaus fir d'Mireille Kosmalla.